Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo mungane zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngane yathu yayikulu msiku la lero ndiyakuti mlembi wa zipani zonse amene amadziwika ndi zina loti Registrar of Political Parties wapereka masiku 13 kapena kuti 13 kuti zipani zonse zikhale zitapereka momwe chuma chawo amachipezera komanso kachulukidwe ka chuma ndi masources awo onse akomwe ndalamazo zimachokera kupyolera ku masankho amene anachitika pa 16 September. Ndipo kupyolera mukalata imene analemba a Registrar of Political Parties imene yalembedwa pa 30 September chaka chomwe chino cha 2025 imene imapita kwa ma Secretary General yomwe imapita kwa ma Secretary Generals amzipani zosiyanasiyana imene yalemba ndi a Registrar Kizito Tendani imene ikufotokoza kunena kuti date yomalizira kuti kalata iyankhidwe ndi pa 13 October chaka chomwe chino cha 2025. Ndipo zina mwa zipani zomwe zalembedwa makalata awa ndi monga chipani cha Democratic Progressive Party DPP, Malawi Congress Party MCP, UTM Party, Alliance for Democracy Afford, People's Party PP and United Democratic Front UDF. Izi ndi zipani zimene zinakwanisa kukhala ndi mamembala mu cohort yapitayi ku nyumba ya malamulo. Ndipo atendani asimikizira kunena kuti pofika siku limeneli office yawo ikuyembekezeka kuzalandira makalata kuchokera ku zipaniku okhuza za ma private funding kapena kuti ndalama zimene zimapezedwa mwa private komanso ndalama zomwe zipanizi zimalandira ngati ma donation kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Ndipo izi zikuyenera kuti zizaoneke makalata amene zipanizi zizapereke. Ndipo mawu ake atendani iwo akufotokoza kuti akuyembekezera kuti zipani zifotokozera za momwe ndalama amazipezera malingana ndi misonkhano ikuluikulu yomwe zipani zizakhala zikuchitisa mu nthawi ya kampeni. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti ndipo mu ndandanda wa ndalamazi akuyenekanso ayike specific amounts ya ndalama ya momwe amazigwirisira ntchito ndi momwe amazipezera. Ndipo apemphanso zipanizi kuti zifotokozere budget yawo yonse yomwe adayika mu ma convention amene adakonza mu nthawi imene amakhala ndi nthawi yosankha yomwe akuzayima ngati mtsogoleri wa dziko msonkhano uja umene amatchula kuti National Convention mu nthawi yosankha wozayimira poyembekezeranso kuti achitise kampeni. Ndipo atendani kuti ndi malingana ndi malamulo a dziko lino section 27 imene amayitchula kuti Political Parties Act kapena kuti PPA, iwo akufunsa zipanizi kuti zipereke makalata ofotokozera bwino za ndalama zomwe amapeza ndi ndalama zomwe amatulusa pogwiritsa ntchito. Ndipo a registrar adawonjezeranso kunena kuti pa ma details okhuza za ndalama zomwe zipanizi zimalandira zikuyenereka kufotokozera even ndalama zomwe amalandira by cash ngakhalenso zimene amalandira by check kapena kuti zimene ndi za digital. Osati padipo pangoneka ndalama zokha zimene amalandira by cash komanso zioneke zimene amalandira by digital. Ndipo malingana ndi atendani akufotokoza kuti malingana ndi section 27 gawo 6 ya Political Party Act imafunsa a SG kapena kuti a Secretary General a chipani kunena kuti ngati alephera kupereka ndondomeko kapena ndandanda wa momwe ndalama zawo zimayendera ndi mene amazipezera kapena ngati apereka uthenga waboza ndiye kuti a Secretary General amayenereka alandire chilango ndi kuti amapasidwa fine yoti apereke yofanana ndi ndalama zimene iwo amalandira. Ndiye kuti ngati chipani chinalandira 1 billion ngati a Secretary General apereka zolakwika ndiye kuti fine yawonso apereka 1 billion imene ndiyofanana ndi fund imene adalandira kuchokera ku madonors. Koma zipani za DPP komanso MCP izozi kamba kunena kuti kuzitcha kuti ndi qualified for state funding. Izi ndi zipani zimene zimalandiranso ndalama zina kuchokera ku boma. Izozi zipasa nthawi yochulukabe pang'ono kuti pofika pa 31 October umene ndi mwezi uno iwo azakhale adapereka ma final accounts. Ndithu ndi momwe afotokozera a registrar. Ndipo malingana ndi kalata imeneyi a SG a chipani cha MCP kapena kuti a Secretary General a chipani cha MCP amene ndi a Richard Chimwendo Banda
iwo adayankhapo za nkhani dzulo kunena kuti alandira kalatayo ndipo malo make ali kalikiliki kuti ayankhe kalata yomwe a registrar apereka molingana ndi nthawi imene a registrar apereka mu kalata yawo. Ndiponso a secretary general wa chipani cha UTM amene ndi a Willet Kalonga iwonso asemikizira za kulandira kalata ndipo iwonso afotokoza kunena kuti ayankha malingana ndi momwe a secretary general achitira demands. Komanso a SG a chipani cha UDF a Genario Reman iwonso afotokoza kunena kuti kalata alandira ndipo aonesesa kuti ayankha malingana ndi nthawi imene a registrar for political parties afotokoza kuti akhale adapereka. Ndipo secretary general wa chipani cha AFOD iwonso afotokoza kunena kuti zokhuza ndi marekodi momwe ndalama zawo adapezera kapena ndi momwe agwirisira zilipo kale, koma chomwe mwina changosala ndi kuchita go through ndi kuti achite alingane ndi date imene a registrar general ayipereka kuti chipani ichi chikhalenso nacho chidapereka ndondomeko ya zachuma chawo. Ndipo mneneri wa chipani cha People's Party Ackson Kalaire Banda asemikiza za kulandira kalatayi ndipo iwonso akuti ali ndi chiyembekezo kuti akwaniritsa zomwe a registrar afotokoza kuti achite. Ndipo malo makenso mneneri wa chipani cha DPP amene onda Shadrack Namalomba pamodzi ndi a SG a chipani ichi amene ndi secretary general Peter Mukhito nawonso afotokoza za nkhaniyi kuti kalatayi ayilandira ndipo nawonso akhala ndi nthawi yakulemba momwe a registrar afunsira za nkhaniyi. Ndipo malingana ndi section 27 gawo 2 limafotokozanso kunena kuti chipani chikuyenereka kuti chipereke kwa registrar ndalama iliyonse imene alandira kuchokera kwa madonors, ndipo ndalamayo imayeneka ikhale yoyambira 1 million ndipo pasapezeke in consideration iliyonse kuti mwina sana chite consider ndalama zina chifukwa chakuchepa. Komano malingana ndi section ikufotokoza kuti ndalama iliyonse yoyambira 1 million kukwera mwamba imeneyo imayenekanso nawo ioneke pa list ya momwe chuma chawo chipani chimapezera. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yomwe tinakukonzerani msiku lero, ndipo mu video yathu ya msiku lero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso kupasirani ena mwa videos omwe tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo osayiwala kuchita comment ku comment section kuti timve komanso kudziwa maganizo anu za momwe mwayionera video iyi. Goodbye.